Si j'éprouve un dégoût moindre pour les petits, c'est parce qu'ils me semblent de moins puissantes charognes que les grands. Si vous saviez les choses terribles que j'ai en tête, vous seriez mortellement épouvanté et vous diriez « C'est effroyable, c'est comme chez moi ». Mieux tu professes l'amour de tes chaînes, mieux tu rives celle des autres. Les gens qui ont un but dans la vie s'échinent à tracer une oblique en droite. Les imbéciles éprouvent le besoin de se renouveler. Dans ce monde où l'on n'a que la terreur pour se défendre de l'angoisse. Heureux ceux qui ne sont pas morts, et heureux ceux qui ne sont pas nés. Chacun s'imagine soulever un petit coin du grand voile. Nous vivrons toujours boueusement dans la boue. Ne crains pas la mort, de peur que durement la vie se charge de t'enlever cette crainte. L'homme s'est amputé. La vie est une mauvaise nuit dont on ne se réveille pas. Le premier qui a comparé les hommes à des marionnettes fut un bon esprit s'il pensa manœuvrer par des fils dont ils ne sont pas maîtres, mais comédiens quand même. Avec plus ou moins d'adresse et de conscience de ce qu'il fait, l'homme passe sa vie à essayer de cacher son cœur, et il voudrait pouvoir continuer à le faire après sa mort. La plus grande part de l'humanité est demeurée au stade du spermatozoïde, soit qu'elle croupisse en vase étouffant, soit que, sur une impulsion incontrôlée, elle s'élance droit devant elle vers le diable sait quels avatars. L'homme, quand il se met à penser, les fantômes viennent à sa rencontre, et quand il ne pense pas, c'est lui qui est les fantômes. L'homme serait probablement un animal assez supportable s'il consentait un peu moins à se laisser emmerder par ceux qui veulent faire son bonheur. Qui doit tendre la main pour son pain a bien des raisons pour la farder, mais pas d'excuses. Chassez la nuit, petit morceau de nuit que vous êtes. Il est louable de pouvoir garder son équilibre sur une terre qui, paraît-il, est ronde et tourne.